Jotono lam shogan in blogo hai na hai hangkai yang tiya yang tiya sakamukta hangkai hangkai sung tabuk bye bye oko thangai tongo khetawa maira nai rono oko rina ne tamhinai tiffin tui hangkai te kwai phatai rok rina ne sung bye bye thanglai tongo hangkai ai tam hamja katalongai thangka hangkai norong no kisa share khaiwa no haino kuno content korei blog khainani hangkai gota kheto thangai tongma ba hangkai kisa blog khaiwa no hine khairikha hangkai norok korongai tongdi video paya sak hangkai yango tongoi ko bye hey hello hangkai norok Kisa ani channel no subscribe khairi di support nang bai norok ni share comment khai bai di comment khai di bahai nang jakha hangkai tong di korongoi no amte khai hi kono hot to ka khai to ko tola dige ko sunu ka kia koilik ti buskang go soi जों जेसे जागा फान थांदि चिनि उग्लक रुक थारिस मा तंनाय ब सेनो हायाखै बुसकांगो माने चिन बुसकांगो खिक्र कोइले हिमका हंकाय जों तै लामा माइया बबाय आमते खायो हंकाय गोरों तंग दिन रक आमते खेनो थांलाय दङ जों hangkai khetorago hamsik thangna muchungya ruwa rok silok ke yong phak rok maini abo haino kiriwo abon bagai ano logi bo maiya borok thangnani haino ani kisa bukha sokung kha kaisa ang phayo abon tabok nai de ang tartarin phaina ang kiri jago nai de view bahai nai thok tong ka guys wow yang digi sal nai thok tong Kaidian logi guys. Kesako. Nang liya singjak se. Yang rok mo bai ka di. Usakang wati no bar thai pura mai rok sidano kheto ekdom mili komoi thangka pura mai rok no tong bai kha Oro ni kabukro rana sa. Abo lora nang. Munia khodaro ni khai. Teki jada mona tong siro. Ate rok da. Nai di view guys, nai thok mane wow. Nai di ko guys, ko mai bai ke roko bai kha. Pura obole sa phiko yang side ni kai ko nai di bahai ke nukja gya songoi tongkha pura milik kha ko amte ke awate phai pura no bar bai wate bai amte ke nos tong bai kha bomo ma kongkal guys nai gadi oma yoi oi soi da mo musuk ni sina musuk ni borok gongni bang tongnani ma kirma saksa nang bo no goirewo ko mai mun bai kha ade tong kaham kise nai mahimo ego nai dong moti pai kha shesh eko rokoza thong eko Omole disap yang pagrok tu tong sido Kocin maira nai rok sala bai bere bai Obo samni mai tam mai abo oro mai khamka iko nai ngai sini oko mai khai bai obo sini ada apa mun sukha bo nai de ko ngai oko khai khasa mai khai bora yang dige
Iko mo kay guria mai nai di sini bahke rokoi pai kha iko nasti bahke ses khaisi ka iko pom sak oh yang digi ke mai ralai tong sini no iko mo ses pai kha kaisa kusu jaga se bas jak nuksinai te sap rokoi pai kha ranai rokki se kos dong bai sinai Rua tong po. Yang pakai? Iko. Oh, tini salsa udah baru amsege orang nikah sih ket pai karawoi, tak uro rawoi tonggo. Này đi guys, boron bagai tiffin timan impai. Iko. Abo kaisa cake hai bom roti. Jengke bom roti nukta. Iko. Yang tonggo kuai patei, ke patei tei. Tei ya. Sprite. Sprite. Ba no khanai thong man view o ma nai thok suka o dikhola kongkal de nokha kongkal bokhra ai aro musu ide kana aro bangsa kana Sprite timan ni kholok de cái video khai dong là igo thampai ware mi hra ses pai kha cô không thằng không biết đâu cô đi thang nó phải bây giờ yang rok ha hai cha này bút khai cha này nó còn khai kiểu hay bla hơi nó tu hun thau ba ba an de gu ro si bác ơi hai te be ki cha tu hai de nục lắc nu gu bo si de ne ba ke khro ba ka re bag kolam no tiyo bag ki cha tu hai di bo bag kolam tiyo pernah nak keluar ini bag ki cha tu hai di bo itu mayak muta al macak le mai bu kham sikon munsuk nai ke munsuk sing raya ta ke ta mang si kan apa no tang atu mit mai bu kham hu pa tin view bonai papa chade tao chana mu so tao kan pila nak kenal nó thằng nào nó phải đi học cứ nghe rồi ai bà sai phải đi cũng một sai đâu yang te kisah gana phải aram se kusalas nuhur ya phải đi yang go này bây mà sai phải là gì hi mui phai ma bai pura no khani view pura nai thong mo sang tong kha abano kisa musana nang mane ikole gan bo thas ke tamja hey wah ngarok Mungkin sedih. Kau malah begini apa? Musan di kau. Mau ini kau mau cari apa? Dan nasi musan ada. Nasi tas deh. Waktu kan ya kan. Ini kena di masa saya baru bising-bising habis tongkat. Saya tahu juga.
이 거로 한가이 쇼산 치말랑 ini nang sang punya macam kan kalian itu tanya anggo nai nani pa tini salsa bai duita kheto rai bai khana abo phanse rai bai nai ta borok ta ha ao ang thangmali ate kiruwa này cái gì lên thong ăn đi này xinh đi có bên không có chắc à bor kaya hamna bora ko sobai bu kunku 근데 이 빨간 빈 화가 나 하는 정보 hamna bora ko so bu tak ifilai tong kha samung pai kha ron ne borok ne kam rom kha tabu hungkai kaisa bari tei tong kho sung dui jon ni jono masa pun tong ko amono muruk sari na nanga no tang ge hungkai khengi sari kha hungkai buini khetom maisa hungkai buja ko borok abon gunai khawoi masa ru ta hungkai tak khangkai pun no kisa murugai adar saroi nogo talang thangsinhai ang tini view nai thokjak mani o ti kun chana musungli amsake view nai thoka bukha tong thoka guys norok subscribe khaina tapok di subscribe khaide ani channel no support nango norok ni video sajaka like comment share khaide video bahai nangjaka comment khaide sadi norok ti tam blog naina musungjak ha lekha guys mini bridge iko sabai titi ungjak del kusuku bagus banget boroni ka oket gete bomma sugorada samali Allah moro khozak guys iko ai tam sabo bori thaiza iko ama mun khangkai ma saruk no boroi na bai view tam sang nai thoka tini norok na se view swimming pool na musung no kha o fu chu moi ko plan ba thang tongo kuchuk no khawa gan rok se ro sam na musung su khara khabian ne ro saplia norok no khanari lia chocolateก็ซึ่งเมนดูตัวซอกไปค่ะแม่แค่ปึงมาสึกขนาดเขาต้องหาปูนลงขรังดีก็เราต้องกินแค่ตัวอารมณ์แค่ไรแล้วก็เฮ้ยนายทับทิมนี่ก็ตัดสินดันส์ใครเนี่ยมาสานายไปเลยนายนั่นแหละnah masuk kan karena mau san balong ko nai thong ko kai desti biar ko goyam bo thai ka goyam sini pun mo masa ubon ke besa tong go doita mo ke besa nya ha boro sari na ko
tini blog amsung nong sinai norok by next blog o malai sinai tangen kete kun content kare khan norok na phonok nane je phonok masuk phonoka angkai next blog o malai fiano angkai norok comment kai sadi tam bumte hai blog naina musung jak angkai kisa support khai di subscribe khai di ani channel no angkai malai fiano bye